نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi Wakomori watukufu Maisilamu, walio hondani mwe Komori, makati kaondo ndjitamkao yinu, ano walio pvondze mwe Komori. Wakomori walio harimwa emabehewa ya kidzihiro, oharimwa ezisiwa zo ziraru bali hata eshane, rimombeyaoni umri mle na unono wa haraka, nano walio pvondze, mredjei harimwa emajumba kikawaida. Wakomori ikao nganyi harimwa emabehewa ya prison, harimwa emasiwa yo mararu, wadjau ngarimombeyaoni mrohe yapvo haraka, mredjei harimwa emaesha daima, mwangariane ze famille. Wanazioni wa Komori ho jimlifo maleka ondo mdjihundrao, rangu hondani hata pvondze, ngarimombeyaoni msomo mwema, na maesha ya khairi, pvanu ikao ndo mlio, muhundre izo mwarosheya, mredjei harimwa entsi yahatru ha salama, ili ridje ridjuse masiwa. Kwezi watukufu wa Komori ikao ngamnidungao apvaha, nano wadjo hundunga baada pvanu, amumtosoni heze ntosa za kikawaida, nimwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tsindjia pvanu ha dharura, hauka ndjakana uka nifanye direct leo, sha tsiono information ikao ngamina ne information za sa, bien sûr. Inisababisha nitsanganye ili nindje pvanu, haukaya wala wandru ikao ndo wakaudori nikamba pvi ze information ngamdjuwao hama nde mwananyasi Abdallah, emakati ya mwiso yanu nge harimwa zifungo, yapvo yo wadjibu sirabaki ridjuse she hitswa rido djuza mbapvi heni zidjiriyo harimwa emasiwa. Tsidja pvanu tsibala anwani ndraru muhimu, eya handani nde yahusiana no wade hama nde heli mdjuwao wahe Covid-19, ikao uremele masiwa yo mararu hata eshane. Eya pvili ngedjo husiana na habari ikao riziono osiku wa leo yinu zahusiana na vaccin ikao owandru ngwaremwao haswa ndo wana harimwa she isiwa sha Ndzuwani, ikao isababisha leo ngapvo lekoli ilo harimwa mdji wa Mtsamdu Ibaya, owadzadze wakahenda mbio wende warenge wana hao, yaani nde mapara. Lazima information iyo ridjuze hakuu, hauka iyo ngiyo muhimu, iyo mengoni mwa ze mada mshindzi ikao ndo zaniheza pvanu. Emada ya raru ngaridjo pvirilia harimwa wananyasi walio harimwa emagoba, nano wawangaria, no watoolwa, ne namna e dossier yahao iliyo, ne situation ya unono, ne makazi walio, eheli waenshio. Lazima eka ripviri pvanu, rido mdjuzani mbapvi ze habari zahusiana no wananyasi ikao ngwao harimwa emabehewa ya kiprison, eheli ikao ndo wa évoluer. Yapvo izo mada ndraru ikao ngamdjo zionesa pvanu osiku wa leo yinu, pvwatsina ukaya nikemle hakuu, ngamombo Mungu hauka ze direct ketswandza zidoka nde hakuu. Ngamdjio harimwa emada mwando. Kabla raha nedjabuwe mada mwando, hama nde kikawaida, ngapvo parenthèse ndjo hwitria harimwa e affaire yahe corona, eka tsi ngamdjio ba yo ndje dhukuru nde le suala laliona Marseille, lahusiana na video yatsambalia, ya wandru wazee wahatru, wandru waka harimwa mashuhuli, mwaiona, yatsambala harimwa ze réseaux sociaux, yafanya buzz, hasibabu nde ze ndrongoo zila, lazima ridje pvo radja pvanu, rizivumbwe mbapvi, ridjuze izo ridjuwao, ridjo djuwa uzamba, izo ritsodjo djuwa hamba, ketsina wadjibu, sha yo pvira harimwa ndziya hama ndiyo ili rihusiane tsena, oharimwa ezidjiriyo, husiana wo wade unu, si rienshio pvontsi dju pvanu. Yapvo ngamdjo itsanganya pvwadzima nele suala lahe corona. Sha raha nedja ndjia harimwa ze mada mshindzi ikao ndo zanihantsi pvanu. Tsikandza nirongowe mbapvi hauka tsi ha namna introduction ikao mi humbira utsi harumwa ze mada muhimu. Sha yo muhimu. Leo nutsana nipvire pvanu ukaya ngaridungao direct zindji zaho wananyasi ikao owendji ngwadjitamkao ukao ma journaliste, otsi hama ndasi hauka si karitsina titre ya journaliste. Sha si maraiya rirongowao ha udjuze zidjiro pvontsi dju. Wananyasi wanu, ngapvo walio pvontsi dju, ngapvo washio pvondze mne mwe ntsi. Wadjihantsi ukaya ngwandzo wabale dzina la ujournaliste, na pvo ze ndrongoo wambao kazitsulingana na mndru ikao hadjidai yakaye journaliste. Pvanu harimwa ema journaliste waha wendji, mndru udja udjidéclarer journaliste wa kisiasa, waheya, kawe hazi yao ndiyo, wotsoka pvo hotso commenter ze ndrongoo za siasa, ngapvo ikao hata wo préparer wa kusudi, ni janibu za kisiasa, zodjo udjiri, sha ngapvo ila namna ikao wodjo hamba ze ndrongoo, ili hata wala wauruma wao, watsidjisentir ridiculiser ukana warumu mndru ikao yala maarifa, na zila abidi yambe hata yawahezi ze picha, nde kinyume ngo ndo hawasisi. Ze ndrongoo izo ngazidjiro hakuu, pvontsi dju, mzidungu ngamzidungao, ma journaliste wadjidaiyo kaya ngwao ma journaliste, sha sisi d'après zidjiriyo, ngaridjo djuwa hamba ba iyo liberté yahatru kaya, kwadjastahiki ze ndrongoo izo, ngwarongowao ha daraja ikao yeshilo ndziro ndo ka ngwa engagé ne midji yahatru. Na pvanu ngarandzo relezane mbapvi pvanu ukaya, eka mndru ngondo yadjidéclaré na mdji, neke zina ndrongoo ikao ye midji ilangwao ne madzina hawo, ne zitrendwa zahe midji iyo, mndru nge à la hauteur yokaya ngupva zo nguo, ngunikwe sharafa shahawo. Sha eka ndo tsoha pvanu ridovumbwe midji yahatru, reisacrifié, reirumia, ha ndziya zo kabla mndru ngudjitwa tisoni, ba ngudjo amba tsila mdjini fulani, na she tiso isho apvaha, ngapvo midji mindrwadji ne itso tsinda ila rado idai, irenge ze ndrongoo izo ngendao, si rado djidai na midji, iredjei dingoni hasibabu ndo wana ndrongoo watiti wanu. Wotso dodeya, na umenya, na utra zitrendwa zatsuka harimwa e midji, nganifikiri ukaya, ibidi relezane sontsi pia, wandru watsido sacrifié midji, harumwa ze ndrongoo rambao, harumwa ze direct. Eka mndru adja ngurongoo pvanu, nadjangadje binafsi, eka ikudisha wandru wa mdji ra na manotable ra mashababi watsanganyiha ngaridjo djo kaula ndo mdji, sha mndru atsirume dzina la mdji hauoneso kabla ngudjitwe tisoni, na ahalani hata we hundra ola yala harumwa mdji kao, ngodjilindzaniso kako djalingana no waho, nge capable ya huhuwa, hata uke kushindu dipva hata mbili. Ne midji yahatru inu ya Misudja idingo vumbulwa, yo midji ikao harumwa ze nkodo zado kaya, wo ndo wandru wado waniye mabavu, wo ndo wandru wado kana she tiso, ye midji yo apvaha e midji yahatru, e mashababi rilo yapvo, kapvatsi mndru shindo pvwa nkode mbili, hauka rindjia harumwa taratibu zindrwadjina, za urenga ndrongoo zindrwadji rezifanya na ulemevu mwindji na ufenya, na twabia zatsuka harumwa e midji. Yepvenge ridjo handza sontsi, yapvo ngaridjirongozao, eka mndru adja ngurongoo pvanu, itsike pvala namba tsila mdjini fulani, hau hula mdjini fulani, hau ola ala mdjini fulani, pvala ngapvo itiso shokao ola yala mdji utso ndaula, hau utso ne djirima ila ngudjo kauka mhara ho kabili, hauka kapvatsi mndru rumwani mdji, na izo ngarizidjuwao kaya ila midji rado kana e sharafa, riziminyi hapvo kori rwa twabia ikao, ye midji yo ridja riminyi zila sharafa zado kanizo. Yepvenge kairi, ka mndru ngudjidai journaliste, yarongowe ha dzina la kijournaliste, yaelewe uka pvanu, o wandru ridjangadjo pvanu, ngarangadjo wandru wa siasa, sho wakati ndo uwo uwo uwo, o wandru wa siasa o pvao, ngwaona wandru famille, ngwaona wandru wawahimilia, ngwaona wandru wawasouteneo, na si ngarizionao uka ngarono mashababi wa midji, wedjidai yapvo, hau réclame uka kwatsuhandza, wahu wao wapvulwa sheo, wazee hao wadeziwa, e mabani hao waminyiwa harumwa e midji, e midji hao epvulwa pvontsi, yapvo ngedjo kodja isuccès zila mwamba ngamwandzo mwe mforme, mwende mwazitre harumwa eni na pvanu e sababu ya journaliste tsutra nkodo. Izo zoka hama mndru dja mitsipve wapvo ntso udjuwa, ila namna ya ufanya hazi, tsidja tsamba kalima pvanu tsilirelesa, lika ajali ya ndrongoo zindrwadji, sha mndru yambwa journaliste, wata ze ndrongoo yambao, ye zandziha, ye uzitsaha, ye udjuwe makalima djo hamba yatsipvweze, ye udjuwe makalima djo hamba yatsiwehe, sha eka ndo journaliste ulo ne mwananyasi ulo Angleterre, no journaliste ulo ne mwananyasi ulo Moroni. Na mkeradhi mlekeeze, ba ngarifikiri yo kaya, kapvatsi wandru wadingo djintéresser, sha ka memu ngarishao wa mvumbu waoni. Ngapvo nusu ikao si karidodunga sha hwisho, si hwisho wa mvumbu waoni. Epvenge ritsoka rinaswihi ukaya, eka ngapvo raha watsu waswile ndzia iyo naredjei dingoni, eka ngapvo wendo rele hadjao na waziye, sha ngarandzo relezo ka e midji yahatru itsi sacrifielwa, yeka mndru hadja pvanu, harenga engagement ya de mndru, hau ya de mdji, hau ya de famille, nadjuwe ukaya hadjirenga waye, na pvo kapvatsi namna mdjo hamba uka tsila Ntsudjini, ikapvo mbanda madji, hawe Mwantsambo, hawe Mzibandani, kana huntsa ha régler compte yahe. Amdjo shinda niwane mi Bolt, atsina ushinda, izo zina engagé. Sha tsina udja pvanu ndrumo mdji, bahara mdjo do amba tsila Ntsudjini, apvo Mzibandani ngudjonira. Izo zila wahale. Izo apvaha zila wahale. Ze ndrongoo izo, izo zisa, izo zidokana wakati wakaze mpanga neze djirima, sha pve midji yahatru yo piya ridja wasisiwa na waleo, ripvwaze kibri, riminyi, ngarendo retsaha maba midjini, na pvo karina kaushinda rimeriwane ne midji ila, na yo midji ikao djana, wo usaha pvahanu ho pvira hata wandjia harumwa le fula mdji lahatru, leo inu ridjirendo kaya, ngarandzo si mashababi radja leo, ritsipvameza kaya, ritsiritheza kaya, sha ribala taratibu ya nyumeni, benge ngarendo he makati, ladhima eza djana tsi nde za leo, sha yeka mndru ngwandzo yado pviya ziza mdji, mndru na ustehi, mndru na ulekeeze, mndru na unike djirima hao, sha mndru atsende ha upvungua, ba ngamfikiri uka to mdji uwo wo ndo wa handani, wadjorenga ze sanction, eka ngapvo haya, hosoni mwa ze ndrongoo zidjiriyo no wana wanu, na si sontsi piya nizo rendao. Epvenge ntsoka ndzani pvire ha muhtaswar, nionese mbapvi ze ndrongoo izo, ka mndru atsidje hafanya ndrongoo hado amba katsila mahala fulani, ba izo zidoka hale, sha ezo apva kazitsi leo, Ngamwonao eheli ntsi iliyo, ngamwonao wandru warenge ntsi waendesao, ngamwonao eheli wanadamu waliyo, pvanu apvaha ngapvo maridja, ngapvo midji ikao pvao ngwadjidaiyo, hauka ze diplôme, no wana pia, neze nvu, wandru pia ngwaonizo. Ngodjo hundra mwana yalawa harumwa mdji ikao kudjaka huona djana, yadjeme yapvo ya upvanyuwe, ya uhobowe, uke kudji hata usubutu uvumbwe mahala wala, he namna wadjo utishiha. Donc yapvo nariziye mbapvi, ridodji calmer no rifwe midji yahatru. Apvanu apva izo zilawa hale, pvanu ngasi harimwa karne ya nyumeni, kaitsiyo doka mndru ado amba ula djau, unu djau, izo zisa hale. Izo zisa hale, naripvame shewe karandzo ribaki neze midji mihuu yahatru, narinike sheo shakaya, no waritrendeya, no wazee wahatru, ripvame basi nde ridjo hwisisa, si nde ridjo hwiheza. Ngamziyo ntsidjo toke harimwa le suala ilo, na utsaha swamaha. Kwezi watukufu wa Komori, ngapvo idindi dziro, haukaya usiku wa leo wenu ngamtrendezeo le suala la Ndzuwani. Riono video ikao ngezunguliyao, ripartagewayo wakati mwindji, isa itrilwa harumwa ze réseaux sociaux ngezunguliyao, yahusiana na lekoli ikao ngiyo harumwa mdji wa Mtsamdu, iho Ndzuwani, owana waka harumwa lekoli yoambwa Misiri Application, owana wao ngemkini hao kaya ngapvo matsantso yandzo yaremwa, ani vaccin zandzo ziremwa wana wao, heli ikao ngemkini hoka ngapvo wana walo hombo, nusu yahao waremwa, ngapvo wadhuriha mbapvi, ngapvo hata tsishaye yakahamba amba ngapvo wa tombé dans le coma, ani hatsoka urumia terme ikao zikandza onese gravité yahe situation, kaka pvadjaha matsantso ya wana, comme ça tsi ngo glissewa, sha si udjuwe matsantso ya kikawaida ya mwana mtiti, ye matsantso yahe yakaurema hauwana neze mbwade za kimwana, izo ngazidjulwao no wandru pia. Ro walo Komori, ro walo hunu la. Sha kapvadjahe ya matsantso yatsingo créelwa ya wana. Karitsudjuwa yanu matsantso, inu vaccin hindrini yandzawe testewa en Afrique, parce que ze ndrongoo izo ngamdjuao ka pvanu zidja Ndzuwani leo, sha zinu riziono ngasina mba muda ngizo en Afrique, hata ngapvo wana wadhuriha, ritrinwa ze video izo riziono, ngapvo wandru wadjuha waka udéclarer, hauka zinu nde ze test zidingo fanywa harumwa ze vaccin, zopvehwa harumwa ye mabaraki maskini hama nde Afrika. Epvenge mimi, ho usikitifu en tant que mbaba mwana, en tant que mwana Mkomori, ngamhabili hadjiku watsudjuwa information yinu, owatsuwahi waone video yinu no wadjo shinda wandunge, no wadjo ushinda watsambaze video nyambo yinu, wafanye jitihadi, wapvirilie, wafanye djeza djira ukema no wandru wasaruha. Wenda ho lekoli, wenda warengo wana, ndapvo information sûrement yalawa, ye fuite yalawa ukaya owana wandiso remwa vaccin, iho Ndzuwani. Yapvo iyo problème uka karitsudjuwa enu vaccin za hindri, na pvo vaccin hama nda izo. Kazidjadjo djuwa zindje pvo ntsi dju, pvatsina uka wandru warenge ntsi waendesao ngwao au courant. Iyo nde problème sisi tsena ritsohelewa. Hata pvwe impliqué wa wandru yapvo kaye mera, haka udjuwa, ndrongoo zindji zandiso laya yapvo wadzadze washemeza, wandru wakahenda mbio, ngamdjo partager video pvanu, wandru wakahenda mbio, wandjiye ho lekoli iho, hata ngapvo wabuwa le goba kimvu, ili wandjiye wende warenge wana hao. Yapvo ngasi harumwa twarwamo, ika mahala hama Komori, ikao ngaridjuwao ze shida za kimbwade ziriremao henu siku. Riwaswili harumwa daraja ikao ye dunia no wandru waenshio pia harumwa ye dunia ngwa commercialisé wao ha ndrongoo za taratibu za mali. Izo kapvatsi mndru tsudjuwa ukaya, apvaha wandru ngwaparosho avion, avion katsu révisé wa heli yabidi, sha wandru ngwao harumwa ze billet, e mashirika ngao harumwa enda mbio nde wandru wawapvahize, ngedjo uwaswili kena uwaswili s'en fout. Wandru ngwao harumwa commerce ya ukaya magari ngapvahiziwao, ngansheniwao harumwa conteneur, kwatsutsaha wadjuwe ze conteneur zinu, ngazidjoenda zatsubo baharini, ngazidjo waswili sho muhimu ye mapesa yatrilwa harumwa ze agence zahao. Wandru ngwao harumwa commerce ya ukaya leo, kapvatsi mndru atsaha wadjuwe uka pvanu ye magari yanu yahibwao harumwa ze ntsi ne ndini. Est-ce que pvanu kana uritra harumwa shida ye waswili harumwa ntsi yahatru au on s'en fout, o muhimu na yadje watowe renge mapesa. Donc, namwelewe ukaya, mwanadamu, harumwa ye dunia ya leo yinu, ha commercialisé wani harendeha système ya ushamba habari ya urenga riali, reka ndo walo pvondze, reka ndo walo ndani. Ye djuze sisi wandru rilo harumwa ntsi za kimaskini ukaya, si nde rilo ma victime wahe système yinu ha windji. Epvenge ngamdjuwao ukaya, matsantso, vaccin yoyo ketsodjuwa uklika wa wesha dja umri efanya du jour au lendemain. Sha izo ndrongoo ikao kamwisha vaccin yo urenga wakati mwindji. Ye dunia usiku wa leo yinu ngamwishiyao. Plus ye corona, irenge nvuu, ye vaccin quelque temps après, comme par hasard, iparihaniha, Pvwarudi tsena pvwadja souche za nyumeni, variante katsa zinu ikao, ngapvo ya Sud Afrique, ngapvo ya Angleterre, ngapvo ya la Chine, ngapvo ya la hata Allemagne, yaani apvapva heni wandru ngwatsingo utowa problème yahao ndziro harumwa inu, no ili watsantse wandru pia. Sha mba faida iliyo harumwa ze ntsi zinu na matsantso hindri. Ndo ukaya nu mndru kado forcewa. Pvanu hata zinu ndi ngwandzao urilo wandru waduhazi, ye matsantso ya waneneze bwade ndziro, no hata hotsofanye test yahe sida, no we kutso mpozwa ne médecin waho. Sha we udemandewa ye avis yahaho kanga we radhi kutsi radhi. Yepvo ngo wana hatru, kwana udjuwa wasacrifielwa. Karitsu udjuwa o wandru wasinyo mkataba waheze vaccin zasa zadja Ndzuwani. Ikao ngapvo wana hari waka harumwa lekoli yambwao collège centre, oui, oui, collège ya hunu Hombo, iho Ndzuwani. Ngemkini hoka ngapvo wana wasa waremwa ze sindano izo. Leo ze ndo djiri Mtsamudu harumwa collège yambwao Misiri. Harumwa ekoli yambwao Misiri iho Ndzuwani. Wo wana wao, hafadhana Allahu, karitsudjuwa wawahi waremwa nusu, karitsudjuwa ye fitila wana kabula wadzadze wadjuha, almuradi riwono le panique liliyo, na ze ndrongo kedjadjo kazila ndrongo za ndrabo, haukaya hata ngapvo mndru yatemwanye yapvo, yaonesa, yarambiwe nda kaurenge mwanahe. Yapvo ngarishemezao ba karitsudjuwa, enga zidjondja Mwali, enga zidjondja Ngazidja, ngaripvezo haraka ritele goba. Na mpartage video yinu iwaswilo wakazi wontsi pia, na ripviriliane. Ridjuwe ba ngasi harumwa wakati wa udu, ngasi harumwa wakati mdziro, ye ntsi yahatru ze ndrongo zinu. Zo ushemelezi zo hakuka ngarandzo riderwa vaccin, hata tsiono dernièrement pvanu. Pvwatrilwa publication yapvo katsi hale vaccin yahe corona ngedjo kondja Komori. Pvo rono ze ntsi nkuu, watso ushinda wontsi pia wa procurer ze vaccin zinu, ye dju ze ntsi hama Komori. Vaccin isho tsi ndru ikao sho tsodjuwa utolwa djau. Isho ndru ikao sho hama lulu, sho hama almasi. Isho mndru tsitso shihula bahari, be nge kweli ngazitolwa ubure, sha na mdjo kabala, o wandru wafanyao, wala kwatsitso zifanya comme ça, ye mana pvwalwe kampanyi yoka yandru na vaccin wontsi pia wadengo rengo nvu djau djau, ila nde riali waitowa pvala, wakahenda hata watunge vaccin ila ngwandzo wa récupérer, yepvo nge kena ukiri. Rihentso wana hatru, wasacrifielwa, harumwa wakati ikao, kapvadjaheya harumwa dunia, mahala ikao wandru udjo vacciner wana pia, pvatsina ukaya ngapvo wade udjulihani hao mahususu, waho wana ikao wo vacciner warango wo titini hao. Kaidjaheya mbapvi hanu. Epvo nge ka Komori ridja ngarifanyao ze ndrongo izo, naridjuse she hitswa ridjuwe ba iyo test andzo ifanywa wana hatru, wadhulumiwa, ngapvo wadjo rende hazili mamsa, manda uraona na Afriki, walo wana walo iho wasalo zirewe, raona ze video ra partage warambilwa ka ridjuze harimwa ze ntsi zahatru, rifanye attention ye vaccin iyo, eyo ndiyo, eyo tsi ndiyo, almuradi si ngarishemezao. Djapvo ko tsimwambani pvanu, wakati wahe corona, ye variant nyumeni inu tsimwambiani ukana, mimi ngamina harare ka yo tsi nde ya la Sud Afrique. Comme par hasard, tsiyo ngambwao ka inu nde souche inu 501B.V2, nakana mwambiani, inu nde yadja ilo Komori. Irenge shero, ikawa pvatsa yo sendja harimwa masiwa mandrwadjina. Yepvo nge ngamwandzo nimwambiyeni ukaya, narifanye ze hadhari, adhwa adhwa, pvwadja vaccin kao, Ndzuwani ngapvo wana, waremwa yo harumwa lekoli ya Hombo, yendo ndja Mtsamudu leo harumwa lekoli iho, wandru wadjuha, wende warenge wana hao, mbiyo ziremwa yapvo, ngandzao wandru wafanye djitihadi, watrawe ze ndrongo zinu, hauka eka rilo ndja harimwa piège iyo rihuziwa, si wa maraiya. Ritsona ntsida zo djangalia, heni ndrongo pia mpaka rirohe, e ulo ne mwana ngammonao, eka fundi Djibrilu kadja mwimiliya apvahiziwa apvo karitsunda mndru yaramba habari. Eka mndru kadjoze shiunga, kadjoze mbe, kadjoze lavani, leo kapvatsi lavani, kapvatsi mashuhuli, kapvatsi zila ndziya zo trama lipvo ntsi djumwa ndo zihundra nyontsi pia, kazitsi. Yapvo yo hambwe tabati hondro yada, naripvirilo wana, naridjipvirilie, mdjuo kaya mziredjezo, ye dunia. Leo inu ngapvo intérêt sha kapvatsi maesha ya mndru tsaho mndru na mndru. Na mzidjuo ka zi ndrongo ikao ngazifanyishihao. Ne zindji, ye ma victime ndasi rilo harimwa ze ntsi, mamasikini. Ye dunia bo wa Komori ka ngamdjuao nyontsi pia, ustaarabu mwelewa, inu ngendo hadingo. Hauka ze ndrongo pia ngamdjo ishiya amani, amani. Tsi fulani ngarundjiyanao, ngarandzo rikentsi ritsahe, riundre shawiri lahe ze problèmes zilo harimwa ze guerre zahe ntsi. No wakati ndiwo uwo ye mrusi ngwandzo afanye arme nkuu ikao, ngudjo shinda we Marekani, ye Marekani ngwandzo afanye avion nkodo nkuu ikao, ngudjo we Mfarantsa, ye Mfarantsa ngwandzo afanye bateau de guerre ikao, ngudjo enda awane ne Mwalimani, na hunu ngwashemezao ka ngandzo amani harimwa ye dunia. Epvo nge namdjo kaya pvanu zinu pia, woyi mwandza shonga wa riyali, una apvo wandru ikao wo sacrifielwa hakuu ndasi. Ngamdjo helewa dje bo wa Komori ukaya, o wandru ngwalawao harumwa wo mwenje wahe madjuma. Ngwandjiao harumwa inu mendji ya nyumeni yandjia inu yaheledza ha ne madji ne miro inu monao ne ze panneaux solaires. Sho muda ndo uwo uwo Komori heni wakati ngamwishiyao, eka ngarevizo e mwenje wahatru ngatsungo redjei harumwa e madjumba. Ngaritsungo nda rolizwa madjumba. Wo ngwatowe madjumba mo hawo, ili watre mendje ya nyumeni, sha kwatsu riproposea, sha ngwariproposao warulize madjumba. Kamdjo hwisha fidjo fidjo ngapvo aviation za, tsidjamba avion ya nyumeni yadja harimwa entsi djau, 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 mwende mwahundra landa lana avion wa hale, ikao mbe se harimwa zentsi zahawo wado pvahiza mbe, hau wala wandru watsokodo pasha wenda we haula mbuzo msiruni, izo ndizo mdjo hwisha Komori pvanga ngaridisao. Avion tsa zile kawata wezangalia hata hotsoka ntsi wawe, she hitswa ho wasuli Mwali ngopvero he ntsingo. Yapvo namwelewe ukaya, tsi ndo ka Komori bahi, she Afrika rendo ka si nde le poubelle lahe ze ntsi nkuu zahe dunia. Si nde le poubelle lahe mabara mandrwadjina yahe dunia. Idja wakati woke mwana mkomori yelewe, yalamuhe yaelewe. Hauka eka nde ze mali ngazindjiyao pvontsi dju, sho warirumao, ndo warifanyiliya wezo wandzao. Hauka Maurice na Seychelles, ngwatsingo udjwa waenshi, hama nde ze ntsi zindrwadji, pourquoi pas nous? Ongo na ndrongo ndeni ritsonizo, au contraire. Yepvenge, tsikandza nipvire harimwa muda u, e mada iyo, nipvire ha uhafifu, nimdjuzeni ngamdjo harimwa mada ya pvili. E mada ya pvili nde yahe coronavirus wiyo. E corona, ngapvo ndrongo zilo ndziro ikao ngebidi yo rihadisi bo Wakomori. Ngamdjo trendeza harimwa le suala ladjiri Marseille. Suala ladjiri Marseille lifanya polémique. Wandru wendji, heni mndru ngwambo, zila ndrongo za juzi, zila ndrongo za djana, zila zadjao. Si wandru ikao, si urenge shabaha rirongoa haku pvanu. Bese rishindi rihundru mbapvi za information ikao ngazitouché o mbapvi hadisi. Ketsina besoin ri identifier midji, hau ri détailler ndrongo ikao ngazidjo tra shida uke yadjirwa ne ze ndrongo zila. Si Wakomori, si wanadamu, si mesilamu, heni yadjo djirwa na ndrongo dja zila pvo mwandoni, kadjadjo djibiwa. Quelle que soit erreur yadjo ka hafanya, sha hadjo ka harimwa masikitifu. Ila hama mswiba, parce que la de l'ardi ngwambe shikomori ukaya, mndru hakaza nyungu pvo dziho ifubu. Donc, ha masikitifu izo nde zadjiri. Hauka ko yadjo kubali, yapesha hula, yeleshe wandru, wakati woka wandru wende mwezani, wandru wadjusiwa, hau pvwadjiri ndrongo ho dahoni, hau pvwadjiri problème esa ila, e shahula shila shike kashiliwa. Déjà wetso pamba hindru, hupara wadjeni, hau ufanya shuhuli, e shahula kashidjalwa pia, na wandru wadja, wetso djipoze problème uka mbe se pvala kashidjadjiba, mbe se pvala kashidjaiva, mbe se pvala wandru kwadjadjibiwa, ebe zadjiri ndri, ani, ngapvo wandru ikao wona hari, wotambiha. Sha eka shahula shilwa pia, we ukana furaha quel que soit zadjiri après harimwa e mashuhuli reka hundru hindru reka kudja hundra. She sho wapiha, shiliwa. Yo wandru wendji wo shukuriya. Epvenge handani mi ntsina udétailler ukaya ni dovu mbo kano fulani, sha ze ndrongo zila handani kazidjadjiri juzi raone video, sha nge mkini hoka juzi ndapvo e video ya balancewa Facebook, sha zila ndrongo ikao zipviri ngasina mba wakati, zirenge mfumo na mba wakati pvanu. Donc, sha juzi zitrilwa, sha pvo zatrilwa ziridjusa, ziriréveiller. Rielewe uka ngizo hama djana ndo zadjiri hauka zidjiri harimwa wakati mdziro. Wakati ikao entsi inu, ye corona isa irenge nvuu, ngamwonao uka wandru wasa wapvehwa apvaha, 18 heures couvre-feu iredjeziwa yapvo, badala ya 20 heures. Yapvo wandru nelewe ukaya, karidjadjo djuwa uredjezwa dingoni, ye maesha ruda bloquewa, ye système économique yahe ntsi inu ngendo zayo dingoni, ze ndrongo pia zimetwa en jeu, no wandru wahifadhwihe, iko wakati ndo uwo uwo ndrongo dja zinu ngazidjiriyo ke karidjusa ledji. Ladhima relezane, mimi ngamina twamaya uka rangu entsu ye video ila yadjiri hata na leo pvwadjiri mashuhuli yatso mashashi Marseille. Nayo ngadungiyao ngafanyihao, na tsi ndiho bahi, sha ndo harimwa Ulaya inu pia. Ngarishemezo nda ndzila mtrumwa Mungu. Riwoneso uka zadjiri zila, ngamina yakini ukaya, ye mndru ikao ndo yahundrana hawe fami wahundrana neze ndrongo zila. Ikao yende ha fitna, hizo rambiwa, na yo nde indji. Yo hata ni mndru ngweleo uka lila fitna. Hauka ye polisi wo kedjo djivombe ha dahoni comme ça. Yo impossible, badi mahala hulo fudjari. Ikao ngwatsaho mndru fudjari. Na hafadhana Allahu ngasina twamaya ukaya, zila tsi nde zaka utsaha pvala uka mwono emana wadja pvala. Ye information ukaya wandru waka pvala waremwa l'amende ya 135 euros zila ndrabo. Kapvatsi mndru pvala yaremwa l'amende ya 135 euros, déjà e video iyo tso prouvé, parce que rika pvala riwono, wandru waka uroha nafasi, karidjona mndru yaziswa identité pvala, wandru wako hodjiwa ndo wenyi le daho. She zo randzo releze pvanu hindri, ndo urenga ye shwabaha shinu he masikitifu yaheze ndrongo zadjiri zila. Zike msomo hauka ngapvo ndrongo mbili zabidi ziri interpeller harimwa e video ila. Eya handani, ndo mndru tsodjelezo uka ehe, ye ngola ndamize ndrongo zila nde zanihundra tsidjo ka mrindi. Wakati nadjo lalika wandru ye ntsu yoloze mwana, we ntsu yolola, hawe ntsu yofanya ndjema dahoni, ndje nihundrane na ndrongo hama nda zila. Yapvo, mndru nado djimettre à la place yahe mndru adjino ka zila ngazidjo djuwa unipvirilia. Yeka John Fitini tsi Mkomori hama ndami, sha pvanu ngasi manga, hunu mdru tsodjo bule radio hama polisi mwimiliya, hunu mdru tsodjo rama hiyo djumwa 20 heures mdru hesha haparwa ne polisi, hunu mdru tso ani, pvanu hunu karitsu wenshi wasishe. Na risane ridjiadapte, mbapvi ne lana mno wanadamu waishiyo, rikubali uka eka mdru hadja pvahanu mdru udje intégré. Karina udjuwa randze rihundre ze faida zahe ntsi inu. Karina udjuwa randze heni ndrongoo zahe ntsi inu ridai. Sha wo wakati ndo uwo randze risekuwe zile kao pvao ye ntsi waritsaha. Uwo tsi usilamu, uwo tsi ubinadamu. Embapvi yo ngandzao si Wakomori rikubaliane ze ndrongoo izo. Kuna udjuwa hamba uka ngwandzo ke pvontsi dju pvanu. Usaidiwe ka kutsufanya hazi. Unikiwa RSA. Hau udja pvanu kutsina mba mkontsi. Usaidiwao msaada wa kiunono nde wadone hani docteur. O wana ngwao likoli heni mwezi yawe ni mwaha wa likoli utrinwa riali. Ngwao fanyo hazi ngwandzo ni mwezi ulipvwa. Ngwao djau, ngwao djau. Sho muda ndo uwo uwo, zila karari zarengwa ni yontsi kutsandza uzistehi. Iyo ndrongoo ndziro apvo narelewo ukaya, ngaridjo koka kaumu ikao, harumwa benge ngapvo Wafarantsa, hau wandru wadjina wafanyao, sha narihentsi la modèle ikao rirwayo dja hunu. Hauka Mkomori yenadi, heni mbapvi hanu yaone hayavumbulwa, heni mdru yetso riswifu ha ndjema. Uka mashallah, e communauté yo yo djau, e communauté yo heli fulani, epvenge Marseille rihana réputation, sha ngandzao risane, ri améliorer, dje midji mindru wadjina, ntsitso index Marseille bahi, sheho ndiyo video yalawa, ili risane, riziye mbapvi, rikubali, ridji intégrer. Ridjo djuwa urwa ndrongoo raona, rende nizo hontsi, pvontsi dju, hauka karina udjo ka hunu, rifunge mapake, ani yo ngetsi ngo udje imposer, ani ngedjo poser yo nizo rifanyao. Karina udjo arike hunu, rifunge mapake, ngarishemelezi zo Mwali, ngarishemelezi zo wandru zatru, no wakati ndo uwo wasi wasi ngarikureo harumwa e danger wasi. Donc yapvo mdru ngutsoleo ukaya, enga mdjuwe zo nifanyao. Na pvo tsuka ngamwandzo nipve mdru sheo, sha ngamwandzo ni, e yapvo ngaridjuwao zo rifanyao, si communauté ya Komori. Harumwa wakati kao ngarifanyao video pvanu inu siku, na ushemelezi zo wananyasi wa Mwali, wakozao, wafao, Ngazidja tsuwo undjia, Ndzuwani nguwo, e lapitali ya Sambese dja hata ngapvandzo pvabulwa annexe ndahupvi ni Mtsaweni, halafu ngarifungo zindru hunu repveha, sha sisi ripvehao ngasi, ngarikureo harumwa e danger, rife. Riswanu wadereke karidjuhubiri wala ramba ngwarilindao. Epvenge idja wakati yo ka kwezi, na mkere adhi, ridwele wa mbapvi, ritsostehi mbapvi ntiti, ridjistehi. Ye mada ya pvili, yahe video ile ikao ngiyo muhimu heni mdru yelewe. Ndo ukaya, pvale nge video ila itraduise wahe luha ya Kimanga. Pvanu sisi ngasi harumwa ngaringesho sina wandru. Mimi ngamina wandzani wangu wo hazini, wo maami wangu Facebook pvanu. Engeze ndrongoo zila tsi ndo zipartage pvanu welewe, ndjamba ukao kwatsu ndjiliana ukata ngarono wazungu were melwemi wangu wetolwa were mwalamanda, sha ka memu heni mdru atsohane no uhuru ya wa ani mdru ambe ndi, hahane dignité yahahe, ani daula mdjuhususio wahahe wa ujife, mdru amba ye udjibiwa, ani, ye uka fier naye, ne heli yahe no mahalala. Donc, ridjo handza, ndrongoo hama nda zila surtout ngaridjidjuwao ukaya, Komori tsi hambilwa uka nde she isiwa sha tsanu sha, Maore nde she, ndahupvi ni Marseille nde she isiwa sha tsanu sha Komori. Nganyina ndrongoo ikao nyinyi nyi uvaloriser wa hakuu uka ndrongoo ndo ma dhwamana yiho, wanu wakahenda mamera, ema, ifo wamtsaheni, ili mwavoti mfanye djau. Sho muda ndo uwo uwo. Yeka mdja ngamwendo harumwa namna ikao, ila valeur mwahaniyo, ne namna ikao nyi urespecter wanu wandru wakao dja warenge Marseille waendesa. Mbali ya namna ndrwadjina ikao lo tsi handa. Sha Marseille ngarizidjuwao uka ngapvapviro wakati mwindji yapvo, apvo ngamsisi ndro hakuu iho, maele ngamdzubilwao imo. Hasibabu nde maele yatrilwa mo poubelle, wandru wadi ngodjuse ma poubelle yayo, ngwendo wepve ha rapport, harumwa emaze mfuwa hao, ngamdjiliwao makati mendji mwenterpelewa, harumwa ze komini zanyu izo hasibabu nde maele ne zindru mzitrao, wo tsi usilamu montsi, ngamdjuwao uka ngasi hunu si mesilamu, ngamdjuwao shahula shatrilwa poubelle iyo ndrongoo ndrini, harumwa daraja mdru isilamu utra shahula, yapvo ngapvo ndrongoo ndziro zidjiro pvo hari yapvo. Yapvo ngamrengo isho abaha isho rongowe, rirongoze sontsi pia. Ro walo Paris, ro walo mahala pia mkeradhi, rirenge zila zahambwa, baba ne ndola mdru ngudjo djuwa huifanya yo no wandru sita, rarangu wetsoka yapvo ne mazahidi maili yapvo ihisa, mhentsi riombe Mungu, ze ndrongoo zinu ziwaswili pvahanu, hama ndizo fundi watru Said Abdillahi yazamba apvo, ye wakati yo eka risa riwaswili, ridje rifanye ze faraha hama nde ze faraha pia. Baba nu Komori si ufiwa, na refiwa, si udjuwa upvuwe mashuhuli, si ufiwa, na si kareme ngoma mpaka enda rwipviri, ngapvo ko hata we matentso ashenda, na mtsorengo ka pvanu ngasi tangani, sha kayina ukiri, mwandze risikino walo Komori, ritsidjisikiniye, na apvo yambilwa ukaya, kerufiwa na hufa, hayi, Nge pvanu wewe ngotsodjwandzo ke hunu, utsodjwambo ka ngosikinwelwo Mwali, na wewe mwinyi kutsudjisikinia, na wewe djiwahuwa wendji. Hauka ngawe mdzima manga sha ngawe mdzima djakume. Ye famiyi lo Mwali piya yo yukala ntsiza, we Mmwali ulo hunu. Ye famiyi lo Ngazidja yukala ntsiza, ngapvo wapashiya ha faida za famiyi, ngapvo wadjibitsa mahala hata wandja pvanu ha riziki zahe maesha hawo, ye ritsodjodja pvanu mdru yalawe rangu mahala, hauya huze nisho huza, hauya fanya ni mikataba yontsi piya yadje pvanu, ngapvo ribalao madzina ndrabo, ngapvo ribaliyao mahaya ndrabo, ngapvo kapvatsi ndrongoo ratsuzifanya, ngapvo rawo wadzadze wahafa, ngapvo harimwa makaratasi, hotsotsaha maesha. Halafu mdru yadje harimwa wakati udzima nduwo uwo uwo, harimwa maha mengo waipvitsa manga, utso risquer harimwa mezi, hau mwaha umete jeu yaho, ye vie yaho en jeu, urisquer maesha yaho piya, udhulumu e famiyi, udhulumu o wana, utoweze, yaani, haini mba ndrongoo piya twamaya yakaya harimwa e famiyi, uitre rahani hasibabu ndrongoo ikao ngodjodjwa uziya. Kamkaradhi kwezi. Tsina ushinda nendjeze djumwa ezo namba pvanu, sha ndo ke video ila. Yo nde ndrongoo nakandza nambe, ila tsi furaha, ngariambao kweli, ngari commenter yo Mkomori andza maele djau djau, c'est normal, ila ketsi tso ndekso waifanya, watsidjokana hamu, na huzuni, no tsi zindrwadje hamu ne huzuni ngwao nizo heza wadjiriya, ngasi msibani sontsi piya, sha, ngapvo wandru wokodwa amba ka zembi zila ndo ndjema. Est-ce que ila ndziya yo shinda re interpeller yane sontsi piya riziye? Ngamfikiri uka fundi Mohamed Ali Kasimu, mufti Marseille haparo amba ze ndrongoo za mashuhuli zinu harengwe nkaba. Ngaridjuwao karina udjo uziya, yo nde culture yahatru, henu lo hunu nge hunu, katsudjwa ngudjo henda kana henda, karina udjo rantsu swifu wana no wadjibiza. Sha, narikena exception. Nariwone ba pvanu heni yenda mahala yaroha, waroha some yarenge nde. Yamba ukaye mdru mwendza shonga, nde mdru yenda mbapvi hanu, pvwalo ndrongoo ndjema, yatsurenga hata ndzima. Yo ndziro ndo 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 ndo. Na pvanu ndrongoo ndjema tsi mpaka ritsosoma ze hazi, pvanu hata ze fikira, pvanu hata ezo rono hunu, pvanu hata ezo rambo hunu. Hayi, bali pvanu izo ritsungwa mbwalo Komori ndizo Wafarantsa wahamba. Na mdjiprotéger, mbaba Lukumani hata couvre-feu à 18 heures, Macron haitra juzi, inu handre haitra handani. Ehe, ze ndrongoo ritsungwa amba hunu wizo wizo, ze gel, ye masque, ze ndrongoo piya, na mdésinfecter malaho, ezo kazitsi hunu. Ehe, nge ngarandzo rambo wandru, rambe zila mdingo ambe mafundi wa Komori ngwao wayukaya wo hamba, na mwishe zo na bosha mtsirende, yapvo karidjadjiuwa. Yepvenge yapvo pvo raro hari lo pvondze, na ritsorenge mbapvi rasoma ba ngamdjokaya, ye mmanga Mkomori, wo nde influence ulo Komori. Yapvo karina udjwa rifanye kinyume uka wala kwana ukopeya. Na pvanu leo mana ambu wana ngo miburo midjini, ramba si nde rawataze ndrongoo izo, hauka ngariwapvwesho zindru, riwafaciliter, wabaki ngo mibure, na pvo izo piya si udjwa utilwazo sha ye baraka tsena we balondasi. Ehe, nge ngaridjimeto en jeu, ridhulumu ze ndrongoo izo piya za hangalo walo masiwani, na riziye, relewane, wandru wafanye ze shuhuli, ye zilo muhimu, pvoko ngizo muhimu wanambiziwa, yo ndola, karina udjuwe ka yumbwa, yo yumbwa, wakati nenyo ranesa ya izo eka zehantsiwa, zehantsiwa, sha ngapvo ridjodjwa ufanya, dalila turu. Le turu lilala hatru sisi, she ndola ho umbwa, yo umbwa. Yeko siku woka Bolt ngulolo mzade o ileo, hau fulani ngulolo ileo, izo zihantsiwa kazina udjo pulihaniha. Sha lila djanga djala lahe le fidjo lila, ntswaminu kazila zitrilwa pvala. Zila ola ndasi izo tsi mbi, hauka we mana nambe hali yo mzungu ye lola. Heki hahe, no etsofanya izo, hata Mali ne Msenegali, Islamu hama ndasi ye ufanya. No hane culture yahe, katsofanya hama ndasi, yo nde mana amba kaya, la madjendjele ya zila. She muhimu nde ndola, nefanyishihe, wana hau ze famiyi walawe harumwa ezina, wandjiye harumwa usilamu, ribaki na ulindiya. Izo ndizo nakandza nirenge wakati hele swala linu. Niwoneso ke corona ngiyo pvontsi dju, pvatsike mndru udjofanya mzaha uka kweli ye corona isa ngiyo. Samba nkuni, ka ngapvo wananyasi wo mdjini ho ngwadjodja utemwanye tsidjoka hama bapvo karitsuvumbo mdji, sha ngarirengwe l'hôpital. Mwishi ya ngapvandzo pvabulwa annexe harumwa mdji wa Ntsaweni hasibabu le ze ndrongoo izo. Ye corona idja ngiyo Ngazidja. Ze bulletin zitolwao, mi uzamba, mimi ngamziremo, uka ze bulletin zila, ngazidjoka udja zi trompe wa Komori, wadorenga ze ndrongoo zila à la légère. Na pvweze kweli wendji waremwa kwatsutilwa harumwa ze bulletin zitolwao henu siku zila. Zahe waziri waheze habari zahe swiha, na mkeradhi ze ndrongoo zifanywa à la hauteur yokaya, wandru washinde wa améliorer harumwa ustaarabu uliyo no wade unu. Hauka wade unu nuko tsondeswa kijinga, unu wade kao ze conséquences ngizo zindji. Hauka mengoni mwa ze conséquences zaho wade unu zibloquer maesha yahe ni mndru mdzima, kodjwamba ze ntsi. Ye maesha ya ankiba ya bloqueha, yapvo eke ankiba ntsi bloqueha, pvo yahwe bloqueha, pvo ntsi dju pvanu mtsodjo hamba ngapvo wandru watso hazini watolwa, hasibabu nde mashirika hawo pvo yabaya, na pvo yafaitishi hawo. Owade unu wandru wendji wafu kapvatsi ndrongoo ndziro hama ndo mndru ulawa duniani, owade unu utowa wandru duniani. Owade unu urenda wandru zire wekao hata leo ngapvo wapvona, no toujours ze séquelles ngizo hata ngazambwao harumwa e télé. Owade unu udja na problème zindji parce que à force yahe crise ikao ngweremao, ngapvo wandru wendji ikao wadzubu harumwa dépression, hayi malene wakanao watsushindo lipva, ngapvo wandru ikao wadzubu harumwa question za violence, za uhiba, ngamonao Marekani, ze magasin, ze nyumba zandiso vundziwa, hasibabu ndo wandru walawa mo hazini ho wade unu, owade unu kapvatsi hindru ikao kodjarwaya, nguna ripvwene shari. Ehe, yepvenge yapvo ngandzao, ze hatwari izo pia. Emana mbaba Lukumani wahantsi wa Komori apva wadjendao, henu wandzo naziye mashule nutsu handza, ndapvo ko udépasser yahe yankiba. 1,5% yahe e croissance économique par rapport yahe PIB yahatru en 2019-2020, na pvo 2018 ika 3,6, yapvo yo nde moitié, yapvo djuo ka yapvo husauremesheha, wewe wawe huzamba juzi. Ehe, ye linda udje uone. Harumwa mahala ikao karitsu produire hindru harumwa ye industrie. Na yo nde yakaubidi renga wandru mo hazini. Harumwa wakati ikao zila service ikao nda zinu wana ndrongoo restauration, wana mdingo wana hôtellerie wanu zendini. Izo nde zaka uproduire 55% yahe e croissance yahatru. Izo ngizo nda hupvapva hapvo ko kapvatsu hata mma mkolo ntsu amini uka ngushindo ndo wandru wararu apva ndo pvia pvo wadi. Ye kwa marloji ya bula juzi. Kena udjua he volume harumwa système amanda inu ikao dunia uyese tabari. Harumwa zentsi, Komoro walo ihwa wandru washashi wakwenda lala loteli. Sha onda, nyi nde mdingo nda mweshanjize loteli mwelale nusiku. Yapvo ye système iyo nge verrouillé hao. Yapvo ngandzo mkomori yasane ya mesure gravité yaho wade unu, yatsitsode shokola hafu ola nge mwale, sha narenge ne ze conséquences ikao, za leo, za maulu, à long terme, à court terme, en tout cas, ngizo za long terme. Parce que inu ngiyo hama guerre. Na kapvatsi pvahanu pvwadjiri guerre, ze ndrongoo zatsodjo fanyishe sa iyo. Hwandru réparer ze dégâts matériels, humains, moral. Izo zorenga wakati mwindji. Na wandru wemwasome histoire yahe zentsi ya male ya Farantsa no male ya Allemagne pia, wandru wadzuba harumwa guerre ikao zentsi zao zidabanyiwa, mdjuwe warenge muda hindri na hata wako reconstruire midji ye zentsi zao. Wandru hindri ni wa exploiter wa hata wakodja wa construire zentsi izo. Donc, narelewe ukaya ze ndrongoo kazitsi nyangu, karidjadja pvanu ribweze kuru, sha ngiyo wadjibu ambe sema kati ridopvira mbapvi, hauka nge bidiyo, wandru wadwelewa, uka pvanu karina udjo baki hali. Haundjia harumwa mada ya saa. Yapvo ye maana ya, yapvo ndo ukaya, wandru warenge ze hadhari za uhose mihono. Coronavirus inu bo Komori ngiyo na mahala huraru, ikao ngiyo muhimu, mwanadamu yelewe. Mtsitsodo amba nambeze masque, nambeze gel. We udja utre masque, hupva hurenge ze gel, hudésinfecter mihono. Huno pvala wade udja uso wakati nda ula uwo. Hauka ye handani nde ze gestes wizo. Izo ngazitrendeo harumwa ze ndrongoo pia, nde ze gestes. Pvanu sodjo handza wanu walona ze média, wadorenga wakati we pare madaktari, wefanya émission, ama Facebook FM, au je sais pas, au RTMC ya Mbeni, e madaktari wereleza, weleze maraiya. Uka pvanu ye gel ila, ngodjo djoka kuitriya, ngodjo djoka ze masque ubake helila, sho muhimu aho udjuwe helu ngenshiyo. Ukaya ntsina utushe ze ndziya ndraru ikao, ngamina certitude yoka ne tushe yapvo wade ngondjiyao. Hata ondo dahoni ye facteur ya mwando, yaho wade unu ndo hose mihono. Iyo nde ya handani yatrende, ndo uhose mihono. Ngandzani, pa samahani. Ye facteur ya mwando ndo uhose mihono, ndo hevite ho ndo komeya ye hanywa, ye mbuwa, ye matso. Izo nde ze ndziya ndraru zipvitsao o wade unu. Yapvo ngandzao, mndru ya désinfecter mihono, mndru hatriya ye masque, mndru yadjuwe heli ya komawe masque. Hauka ye masque ni wakati waipvuwa dakika, waye hantsi, waikomeya ho mooni, warudi wakaza wa respirer, yapvo hu respirer kaitsoka uka hutushe mbapvi hanu au contaminé, wapvo wade undjia. Donc unu wade kao ngandzao mndru ake prudent, ze gestes za mwanadamu izo nge bidiyo zifanye hazi nkuu harumwa ze ndrongoo zinu. Iyo nde ndrongoo nakandza nipvire harumwa wade, wandru wahashirishe, ye mabido yaredjezwa midjini, ze sabuni zitrilwa, ze javel zitrilwa harumwa ndini, wandru wadohose mihono nadi, ho marengweni, wandru watsifanye mzaha, wapvunguze ze distance, wandru waheze mashuhuli pvo mtsokiri urantsi, na mfanye zo ramwambiyani, mtsitsodunga na wana kume saa ndzima, mashuhuli na réduise wafanywa 3 jours au lieu ya une semaine, ngarionawe majali iko ne djau, na mziye, na mlimite, na mfanye jitihadi ze ndrongoo zinu zilimitewa. E majali iko na izo pia na mfanye jitihadi ba ngamfanyo na yi, ze ndrongoo izo wakati mdjoka uona explosion yaho wade, hauka pvanu ze bulletins zitolwa o zinu ne ministère yahe santé, wala ndo wafenteo wa Komori. Sha pvanu wade uwo nguwo harumwa e midji yahatru. Ngo circuleyo, wo i porteur sanguin o mahala pia. Na ze ndrongoo izo ngamziminimizeyo, sha mbe se wakati djo enda hata zidja ndziro, hafadhali na bwahu, wo ndo wakati wandru piya djo kaudjusa le dudja. Wo wamba djini wo wadjidéclaré uka nguwo kwatsu bandazi. Ehe, sontsi piya nguwo, hauka eni mbapvi hanu rimwambiyani, bo waka Mwali pvala utsoka Ngazidja. Tsa unu waswili tsi bahati ndjema, karitsu shukuriyo kapvo yo neema, sha ziumba ngazifanyishihao, na ridjiprotégé. Ye mada ya raru yahangu nde yahusiana no wandru wo prison ili ndjozi ya pvanu. Ye mada yo prison, hama nde heli mdjuwao wananyasi wazingarwa, ngasina muda pvanu, sha ngamdjo trendeze mwanama Désiré, Laurent Désiré kao, amfikiri ukaya, ye ntsu ya pvili nayo nda yazingarwa haka hanipara pvanu rika uhadisi. Baada ra hadisi, haneleza mbapvi ze ndrongoo za mhundra zila, ye video yila ikadja kandza ifanye waye sha pvala kandza paro Ubeidi Lahi Mshangama yadje yambabuse ki journaliste yambe ze ndrongoo. Ubeidi Ambese hazamba uka Désiré kampara amweleza ze ndrongoo. Sha ye ntsu ya pvili Ubeidi Ambese kadja shinda yadjuse telefoni, Désiré haka wadjibu waye yafanye video yeleze zadjiri. Hauka haka nele twarwa mula heze ndrongoo zadjiri zila. Bahi, hofanye video yila, haparwa ni wandru ndaye. Hambilwa uka Désiré video yaho ila ngedjo uriske undani na taabu. Ye mwanadamu ikao ye sudja. Sha kadja kaulindo ka kweli ngutsodjo rengwa afungwa bahari hamba ndrongoo za mhundra sha tsuka inventé ili yambe ndrongoo ya trebaya. Sha ezo ndrongoo za mhundra hakautira attention, harumwa wabaki, na hu interpeller madhwamana wamba ngwao harumwa entsi. Bahi ye ntsu ya pvili. Désiré hadzubilwa ni majeshi mane, hauka ula mécanicien. Pvo garaji hahe, harengwa, hende, ze ndrongoo zahe zende haraka. Hende hahukumulwa hama nde Ubeidi yahamba, hafungwa mwezi wa prison ferme. Karitsudjuwa ngodjo enda djumwa yapvo, karitsudjuwa ngudjo tolwa, almuradi Désiré haremwa zifungo za ndani za mwezi. Ngo magobani hasibabu nde video yefanya. Ehe, engaridjo kahamba. Ndrongoo hama nda izo. Ridje rikaze, harimwa wananyasi, wafungwa mdjuwao wontsi piya rangu Salehi kao nge mwale ndrondrondro eni wakati katsulawa lapitali, nge yapvo, wao ndo watrende yapvo, mze watru, Sambi, ikao Mngu ngudjo mhafadhwi, uka ngamdjuwao ukaya, pvanu uwade wa mwanadamu windji wo utsoka psychologique. Ani ye shetswa wisho shofanya hazi hakuu harumwa uwade, shohendjeza, eka ngofikiri hakuu ngorengo ze hamu hakuu, uwo uwade. Be nge mndru hama Sambi ulo harumwa quatre murs wa yeshe, mndru hama Salami, hama ndo wananyasi wafungwa Mwali no wafungwa Ndzuwani, wana titi walo na famille, wavurizwa wawotshe wahantsiwa ze ndrongoo katsi nyangu. Ridje rikaze za hundru wananyasi warengwa juzi mdzadze hatru, mwanamshe hatru Sabikia, kao mndru ulo na wana ulelo, fundi mlikoli, otsi wandru ikao pvanu entsi uyo makati, ketsu mesure ze ndrongoo ifanyao, wandru waungwa washashi mndru hama Salehi, ikao mengoni mwe ma technicien mahuu, yakana mashirika akauyendesa, hotso ndalazwa yapvo, apvo ngamdjuwao wanadamu, waredjei dingoni harimwa ze ankiba zahe mashirika ayo, mndru hama mdzadze hatru Sabikia mwanamshe hatru ikao, wo mengoni mwa walezi mafundi wa hiyo ntsi, yotso ndarengwa bahari ndrongoo za siasa afungwa yapvo, halafu ye mwananyasi Abdallah Abdou Hassani, ne mwananyasi Muhamadi Mwana, ikao Muhamadi Mwana uwo, ngasina mezi miraru nge mwade, katsu kirubuliwa enda lapitali. Iyo ndrongoo ndziro, iyo tsi haki, yapvo ze haki za kibinadamu zirwarilwa. Ye mwananyasi Abdallah, ne mwananyasi Zainu, wao warolwa kiasi yotosha, hata mpaka ndapvaha kwadja bénéficier ze droit za ukaya waonehe ne madaktari wo magobani. Yapvo ngwao harumwa utsaha, karitsudjuwa ngwadjo kubaliniwa, karitsudjuwa ngwadjo haraziziwa, hauka ze affaire zinu piya, zinu ngizo purement politique. Haina mndru yahenda ufungulwa, haina mndru wendo wafungwa, ye liste ne ze ndrongoo zo ndzima. Basi, utsirongowe, ngodjo dodja we pointer, Saiduku. Imma ngo aswime, imma ngofanyo dja Mandela uharaye. Urengwa urudi ufungwa. Sha eka kudjafanya hali iyo, yapvo ngawe na mnendo adji. Yo nde mana eka ngapvo wananyasi ngwarohao, ngwanyamizao, wasalimu amri, ngapvo wananyasi kao weroha, ngwarongowao. Ipvenge ngasina mwananyasi mdzima ikao nde porte-parole, haudjuza djumwa ezo nandziha, nde mwananyasi Sakan, baada ya hodjiwa kado mbili, ne mudayi wa matafiti, hatolwa, haremwa zifungo za mezi miraru za pvondze. Karitsudjuwa hambilwa atsirongowe, apvo ngaridjo do oneka Sakani ngurongowo, karitsudjuwa ezo yambilwa, parce que ngapvo na apparemment nge harumwa contrôle judiciaire. Apvo eka mndru nge sous contrôle judiciaire, apvo ngapvo na ndrongoo ikao, ho interdisewa tsena, utsifanye na djau, na apvo tsena hafungwa, wamba wamfungu tsena en même temps. Ngena mifumo miraru ya, mezi miraru ya pvondze ya zifungo. Yokaya zifungo za pvondze. Donc, karitsudjuwa izo yenda ambiwa, karitsudjuwa izo yenda arendwa, karitsudjuwa izo adjo dja afanye, e ngudjo rongowa redjeyi, e ngudjo daza, ye hambwa daze, almuradi Sakani ngarishukuriyao, hakola mbaba wa wana, nge huri, ngamdjuwao ka ola tsi mdru mwangu pvahe. Harumwa e mbwana yinu, hakola nde porte-parole wahe daula haki, yimbakishiya yeye nizo yafikiri, nizo yadjofanya. Sha ritsokandza rimdjuzeni ukaya wananyasi ngwao magobani, kwadjafungulwa hata mpaka leo, Abdallah haduzuha, tsi ndeze bêtise, wandru wadi ngohamba mi ntsurongowa pvanu ka mi mwananya Abdallah udjau, ngamrongoha information za inu pvahe. Harolwa ndrondrondro, haukaya objectif ya mbaba Lukumani no wandru wahe, ndo ka we intimider haina mdru ulo pvontsi dju, wandzo aheze dji yambe zitsohenda. Izo ngamzidjuwao, rangu Ndzuwani, Mwali, hata harumwa she isiwa sha Ngazidja. Na yapvo, wahantsi ze plan zao kange bidi zandise janvier, ketsubidi wa retarder, hauka mbaba Lukumani ngudjudjuo, ngena uhara ndrondrondro wahe zidjo kandza zidjiri Ndzuwani. Donc, yapvo, yo ndeze information ndraru natsokandza nimdjuzeni, ntsina ndrongo zindji zo mwambiyani, Muhamadi Mwana nge yapvo, nde heli la uyo, wola mdru ikao hana mbwa ndeza kibinadamu, ngamzidjuwao, ze ntsida zo pvunguza, nge yapvo rangu hale, Saleha Asumani, ndo mwana kambwa, hauka ngamdjuwao magobani hygiène na condition hama nda zinu, na ushemelezi zo ka heni ya zingarwa, ho wade unu ho ndziyani, yatsu respecter couvre-feu, badi ngutsobalwa pve ho gendarmerie, hala wapvwa hezo magobani, pvwatsina test, ye yapvo karitsi harumwa problème, ye wade djaula wendo ndjama hala djo magobani, ikao wiho ze nkudi wizo, uwo wade uruvu, est-ce que yapvo ripvono? Epvenge kwezi, ngamzio pvanu nimwelezeni ze mada, rika harumwa e mada ya Marseille yahe mashuhuli yadjiri rayaona, ya utahadharisho wandru ne corona, rika harumwa le suala mshindzi lahusuyana no wananyasi, wana hatru walio harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ikao baadhwi yahao, hari wandisa uremwa vaccin kao, karitsudjuwa yo ela ndapvi, sha ye sirikali, ladhima ngwao ma complices harumwa ze ndrongo zinu. Il faut le suala linu lidjulwa, ma journalistes ngariwatsahao wende hule harumwa le suala linu, rika harumwa ujimlifu wahe corona oharumwa yentsi, no mdjibiriliyo, riwonese mbapvi neze hadhari, na neze taabu zikodjiri harumwa wade unu, yapvo na upvirilwa wananyasi wako magobani, hata mpaka ndapvo ngaridjo kaza pvanu, ridje ronane harumwa mada zindrwadji, ngamfikiri uka tsi ruma dakika 35, hondra 40, yapvo ngaridjo onana harumwa mada za saya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.